Étrange parfois où l'instinct nous mène. Même si j'ai confiance en mon instinct, je comprends pas toujours ses choix. Moi qui privilégie tellement la discrétion, l'écoute et le silence. Moi qui trouve tellement une plus grande liberté à parler à travers la voix des autres, à travers des personnages, des auteurs. Voici que je me suis lancée dans un spectacle où je ne parle que de moi-même, en espérant peut-être atteindre quelque chose de plus grand, de plus universel. On est dans une ère à la fois incroyable et terriblement angoissante. Tout change. On essaie de déconstruire la machine parce que la machine ne fonctionne pas. Elle ne fonctionne plus. Au départ, j'ai voulu faire l'adaptation théâtrale d'un roman. Je voulais parler de Cassandre, cette femme dotée du pouvoir de prophétie, mais touchée par la malédiction de n'être jamais crue parce qu'elle a refusé d'offrir son corps à Apollon. Finalement, j'en suis arrivée à déconstruire ma propre machine. Je me suis rendu compte que c'était un passage presque inévitable. Pour moi, en tout cas. Déconstruire mon je pour arriver à voir l'autre. Quels sont les rouages qui m'ont construite jusqu'ici?
J'ai envie de fabriquer des ailes avec la lucidité, de me fabriquer des ailes. Je suis incapable de me sentir libre si j'ai pas pris conscience des lois qui me déterminent. Et moi qui pourtant suis tellement encline au plaisir, à le voir partout, mon enfant intérieur est tellement prêt, mais je m'arrête, je mets des barrières, je pose des gardes, parce que j'ai l'envie de comprendre, parce que j'ai eu peur aussi. Je me suis sentie trahie, mon corps, mon esprit, mais ça, c'est la vie. C'est la vie ou... je sais pas. Et puisque le mot liberté est celui qui passe le plus souvent dans ma tête, je vais tenter avec vous de trouver ce qui me détermine. J'espère que vous êtes consentant. Je prends votre présence comme un consentement. C'est un spectacle dont vous êtes le héros. Je n'ai pas aujourd'hui trouvé tous les sens. Je prends la liberté de vous présenter un collage, puisque j'ai l'impression que mon esprit en est un. J'ouvre mes frontières. Je joue au jeu de la liberté. C'est un jeu risqué. Risqué ou juste stupide? Je sais pas. On verra. Ce spectacle contient des redites, vous m'excuserez. C'est qu'il y a certaines phrases qui repassent comme en boucle dans ma tête, jusqu'à ce que je les ai tellement répétées qu'elles sont entrées dans mon corps. Ce corps que je vous présente, ce corps, cette vie que je tente tant bien que mal de posséder. Voici mon corps livré par moi, pour moi. Cette tête dans laquelle je vous invite. Oups, voilà, la porte est ouverte. Vous avez le choix de rester dans le portique, de passer la soirée aux toilettes ou sur votre selle, ou bien de venir prendre un verre avec moi, quelque part entre mon salon, ma cuisine et ma chambre. C'est vous qui voyez. Je veux rien forcer. Prenez vos libertés aussi. Oubliez-vous pas. Oubliez-vous pas. Donc, voici ce qui me traverse. Quelles sont les lois intangibles qui régissent notre monde? À partir de quand doit-on les traverser, les transgresser? J'ai envie de parler de la question de la divinité, le jazz de l'univers. J'ai envie de faire le parcours des armes à double tranchant dont on dispose. Le silence, la fureur, la mélancolie, la séduction, la consommation, la fuite. La séduction comme une manière d'être au monde. La séduction comme liée à la survie. L'indignation et l'enchantement, les deux aveuglements. Je veux parler de la création. Pourquoi continuer à mettre au monde? Mentionner la possession des autres, des idées. J'ai envie de trouver ma voix à travers celle des autres. J'ai envie de parler de la mémoire. Moi qui oublie beaucoup parce que je parle peu, et la mémoire qui se trouve dans le partage. Je veux parler du temps, notre temps alloué. Et voici que je tombe dans le piège de vouloir parler de tout, mais je crois pas qu'on peut parler séparément des choses. Notre monde est global. C'est ceux qui règnent qui ont avantage à ce qu'on sépare tout. Et de toute manière, puisque c'est ma tête, je fais bien ce que j'y veux. La liberté. Je veux échapper à la violence des regards qui stigmatisent. Je veux la cacophonie, que ça aille dans tous les sens. Vous qui me regardez, je suis votre construction. Je suis faite de votre regard, de votre bouche, de votre langue. Tout ce que vous verrez ici est né en vous et grandi en moi. Je vous dis, je vous murmure, merci. J'avais écrit un texte sur les limites de la liberté. J'avais écrit un texte où je me donnais le droit de voler tout ce que je veux à n'importe qui. Je n'ai plus envie de le porter. La liberté, c'est un jeu qui n'existe pas, puisqu'à chaque fois qu'on tourne la tête, c'est nous qu'on retrouve. À chaque coin de rue, c'est nous, on cherche en vain la liberté autour. On veut imposer notre liberté aux autres, mais notre liberté se trouve en nous. La liberté est un jeu dangereux, puisqu'on peut essayer de se croire libre dans notre tête, mais il faut ensuite se confronter au monde. Tout ne nous appartient pas.
Il y a des lois qui régissent notre monde qui ne nous appartiennent pas, qu'on ne peut pas contrôler. Moi qui ai tenté pendant toutes ces années de tout contrôler. Par défense, je me comprends, je me pardonne. Notre être humain, tel qu'on le connaît aujourd'hui, tente de se croire au-dessus de la nature. Et la nature est en train de lui dire que ça ne fonctionnera pas, qu'il n'a pas le pouvoir du contrôle. Il va nous falloir une immense rédemption et beaucoup d'écoute pour renaître de ce qui s'effondre. Il va me falloir une immense rédemption et beaucoup d'écoute pour renaître de ce qui s'effondre. On a trahi nos corps. Et puisque nos corps et notre esprit ne sont qu'un, on a trahi ce que nous sommes. Le plus dur, c'est d'accepter sa responsabilité, pas celle d'avoir subi. Il y a des maladresses, des influences qui nous atteignent et ne nous appartiennent pas. Mais celle d'avoir porté ces trahisons en secret, comme si c'était eux nos enfants. Comme si nous avons accepté que c'était ce que nous avions à donner. La tristesse, la haine, la colère, la honte surtout. Ce qui nous définissait. J'ai envie de porter mon corps, mais pas comme en attente d'une confirmation. Je ne veux le porter que pour moi. Parce que ça signifie au final de le porter pour ceux que j'aime et ceux qui m'aiment. I surrender. Mais je n'abandonne plus ce que je suis, je m'abandonne au monde. Je veux me transporter, je ne veux plus m'oublier. Je me rends compte que pour être libre, j'ai rien à voler à personne. Pour être libre, je n'ai qu'à prendre possession de ce que je suis. You need to fucking own it, woman. You need to fucking own it, man. As hard as it can be sometimes, you fucking need to own it. Il y a une grande différence entre le volontarisme et la détermination. Et puisque ce monde est à propos de briser des frontières, je décide de briser ma frontière. Je décide de briser la barrière de mon silence. J'ai des explications, des excuses à donner et à recevoir. Voici que je donne tout parce que je sais que c'est impossible que vous me possédiez. Voici que je me donne tout et n'attends plus rien. La cathédrale a brûlé. Sur mon Facebook, il pleuvait des larmes. J'ai pas compris. Il y a quelque chose que je suis pas la seule à ressentir, mais dont on ne se parle pas. Notre plus grande cathédrale brûle et nous sommes figés. Il y a des mots qu'on garde en nous qui grandissent et se transforment en peur. Regardez mes yeux. Ils sont maquillés, mais j'ai des cernes parce que je suis fatiguée. Fatiguée de ce monde rempli de haine, parce que je baisse les yeux dans la rue. Parfois, je baisse les yeux dans la rue parce que je me sens pas la force d'être traversée par autant. Mais j'ai aussi des ridules sous les yeux, parce que j'ai tellement souri, parce que je prends toutes les occasions possibles pour rire aussi fort que je le peux, parce que je crois que le coup de gueule à la mort se trouve là, dans le sourire, le plaisir et la joie. Parce que je crois que la vie est absurde et qu'il faut en rire. Qu'il faut aimer et sourire le plus qu'on peut. Ma cathédrale brûle et j'ai envie de me reconstruire. À chaque incendie, il y a possibilité d'une renaissance. J'ai deux choix. Soit me refermer encore plus comme une huître, tomber à côté de mes souliers et marcher dans une direction qui m'éloigne toujours plus de mon instinct, ou m'ouvrir, m'abandonner à ces lois que je ne contrôle pas, reconnaître mes torts, mais aussi ceux des autres. On a deux choix. Se refermer encore plus comme des huîtres ou ouvrir. Ouvrir à notre vulnérabilité, accepter qu'il y a des torts qui ont été faits qui ne nous appartiennent pas, mais accepter aussi notre responsabilité face à l'avenir. Il est de notre responsabilité de continuer à se mettre au monde. Je veux me construire. Je veux qu'on se reconstruise. Je veux croire, je pense qu'il n'y a plus rien d'autre à faire. L'énergie est réelle, le trou noir est réel. L'énergie est réelle. Toutes nos actions, nos pensées, nos rédemptions sont autant d'enfants qu'on pose au monde. Le temps nous presse. Ça aussi, c'est réel. Et ça, c'est un contrôle qu'on ne peut pas avoir. Mais
qu'est-ce qu'on veut faire de tout ce temps qui nous est offert? Qu'est-ce qu'on a envie de dire? Qu'est-ce qu'on a envie de mettre au monde? We gotta figure out what we want and ask for it. Tout en sachant que ce qu'on veut va changer. But we gotta ask for it every time. Ce qui vit ne prend jamais sa forme. Le vivant ne prend jamais sa forme. Je vais m'arrêter là, parce que tout est dans tout. Je vais m'arrêter là parce que ça pourrait continuer à l'infini. L'infini. Vous savez quoi? Je sais plus. Je me laisse ne plus savoir. Regardez-moi ne plus savoir. Bienvenue à Vous n'aurez pas de crédit. Marie morte, vieille comme tu n'es pas plus près de Dieu que moi. Marie morte, vieille comme finalement je suis ton ange. Je pense à toi. Marie morte, vieille comme finalement je suis le seul qui pense à toi, qui pense à toi. C'était ici. Ces lionnes de pierre m'ont regardé. Cette citadelle fut la dernière chose que je vis. Le siècle, le soleil, les pluies, les vents m'ont rasé. Moi, l'ennemi. Avec ce récit, je descends vers la mort. Rien de ce que j'aurais pu faire ou ne pas faire, pu vouloir ou penser ne m'aurait conduite vers un autre destin. Je suis imprégnée, corrodée, empoisonnée par l'indifférence des dieux vis-à-vis de nous autres humains. C'est en vain que nous tentons de nous soustraire à leur violence. Je le sais depuis longtemps. Et moi, la prophétesse, je tirais du plaisir de tout ce que je pouvais voir. Du plaisir, pas de l'espoir. Et je continuais de vivre juste pour voir. Curieux comme les armes dont chaque être dispose, le silence, la fureur, la mélancolie restent nécessairement toujours les mêmes. Pourquoi ai-je tant désiré le don de prophétie? Ah! Parler avec ma voix. Chose suprême. Je n'ai rien désiré d'autre et rien de plus. Si besoin était, je pourrais le prouver, mais à qui? À cette foule étrangère, insolente et intimidée tout à la fois? Il y aurait de quoi rire. Quelque chose en moi répond à cette... Quelque chose en moi répond à cet azur vide au-dessus du pays ennemi. Comme il y a en moi quelque chose de chacun, je n'ai jamais pu m'attacher entièrement à quiconque, ni comprendre la haine qu'il pouvait me vouer. Tout ce que je comprendrai d'ici à ce soir m'accompagnera dans l'abîme. Est-ce que la pensée, une fois au monde, continue de vivre dans une autre personne?
Aîné, mon amour, toi à qui je n'ai jamais pu tout dire, m'écoutes-tu? Je fais l'épreuve de la douleur. Est-ce que j'ai une mémoire? Suis-je capable du souvenir? Nul ici ne parle ma langue, excepté ceux qui vont mourir avec moi. Silence. J'aime les silences parce qu'ils sont riches de tout ce qu'on ne crie pas. Aîné, toi vivant, toi qui verras l'avenir, m'écoutes-tu? Ton sourire à la minute de ma mort. Pour tout ce qui est au monde, plus rien que la langue du passé. Le futur a pour moi cette seule phrase. Je serai mise à mort avant la fin du jour. Ma voyance m'a maudite. Apollon, le dieu des prophètes, lui savait ce que je désirais ardemment, le don de prophétie, qu'il m'accorda à vrai dire en passant d'un geste que je n'osais pressentir comme décevant, pour ensuite s'approcher de moi comme un mâle, du seul fait, je crois, de ma terreur. Et que ma mère, à qui je racontais avec effroi ce rêve, que le Dieu au service duquel je m'étais vouée me voulut tout entière, n'était-ce pas naturel? N'avais-tu donc pas, il y a 1 an, juste après avoir saigné pour la première fois, pris place avec les autres filles dans le périmètre d'Athéna, dû prendre place, pensais-je. Tout ne s'était-il pas déroulé comme prévu? Aîné, je ne crois avoir jamais eu le courage de te raconter l'humiliation. Des dizaines de jambes d'hommes en sandales, toutes différentes, combien dégoûtantes. En un jour, j'eus assez de jambes d'hommes pour ma vie entière. Je ne me suis jamais retournée vers les autres filles, ni elles vers moi. Nous n'avions rien à faire les unes avec les autres. Les hommes avaient à nous choisir et à nous déflorer. Longtemps avant de trouver le sommeil, j'entendis ce claquement de doigts et ce seul mot, dit sur combien de mots de tons différents. Viens. J'éprouvais 2 sortes de honte. Celle d'avoir été choisie et celle d'être restée assise. Aîné, lorsque tu arrivas, pardonne-moi, m'as-tu dit, je n'ai pas pu venir plus tôt. Comme si nous nous étions donné rendez-vous. Tu me fis lever. Non, c'est moi qui me levai. Cette question ne sera jamais élucidée entre nous. Nous sommes allés dans un coin éloigné du périmètre du temple et avons franchi sans le remarquer la limite au-delà de laquelle la langue s'arrête. Je n'ai parlé à personne de ce qui s'était passé. Toujours, j'observais une certaine réserve. Jamais je ne tournais vers le dehors ce que j'avais en moi. Il y avait entre moi et les femmes ton nom non prononcé, aîné. À mesure que la guerre s'éternisait, ces femmes, qui avaient autant peur de leur mari devenu sauvage que de l'ennemi, elles se demandaient de quel côté j'étais vraiment, puisque je ne leur donnais aucun détail. Le silence, lorsqu'il est riche, menace les gens. Il s'agissait d'amour, simplement. Mais l'amour, s'il fait soudain irruption, l'amour peut gêner les devoirs de l'hyménée, m'a-t-on dit. Comme tu m'embrassais, me caressais, me touchais. J'aurais fait ce que tu voulais, mais tu ne semblais ne rien vouloir. Tu me demandais de te pardonner quelque chose, mais je ne savais pas quoi. Difficile de rendre par les mots les signes qui vous apprennent d'une façon infaillible qu'il ne faut pas poursuivre la réflexion sur un événement. Je ne t'abandonnais pas, aîné, mais je te laissais vivre. Mais justement, laisser vivre les choses, c'est arrêter de vouloir les enfermer dans un cadre, de vouloir les posséder, de vouloir les consommer, de vouloir les garder pour soi. Si tu me demandes ce que je fais, moi, dans la vie, je partage. C'est ça que je fais. C'est trop facile de se monter des grandes tours. Glisse pas sur l'arrivée, c'est le combat qui importe. L'arrivée est la même pour tout le monde. Glisse pas sur l'arrivée, c'est le combat qui importe. Les peuples n'ont jamais que le degré de liberté que leur audace conquiert sur la peur. Se fabriquer des ailes avec sa lucidité. Savoir voir ce qu'on voit. Qui m'écoute? Qui entendra ma pensée? Ceux qui parlent ma langue vont mourir avec moi.
Entre la destinée et la liberté, chacun, chaque jour, sauve sa cohérence. Le monde peut être laid, mais être laid avec lui, c'est de l'acharnement, c'est de la lâcheté. J'aime bien penser mon sourire comme de l'insolence. Il faut beaucoup d'insolence pour aimer notre monde. Je pense que la vraie liberté, ce qui se rapproche le plus de la divinité, ce serait de posséder le temps. Le temps? Une relativité? Est-ce que le temps est élastique? Si oui, est-ce que je peux jouer avec lui? I'm in love with the guy who stops my time. Et moi qui suis une femme du monde. Women's got to work harder to get where they want to. Est-ce qu'il y a vraiment une place pour une parole qui soit féminine? Aîné? M'écoutes-tu? Aîné? Aîné. Toi qui m'écoutes, toi qui m'aides, toi qui m'aimes. Aîné, mon amour, même toi, parfois lorsque tu t'adresses à moi, tu l'oublies. Tu oublies ce qui nous sépare et qui aurait le pouvoir de nous réunir. Si seulement tu prenais pleinement conscience, avec tout le courage dont ton sexe fait fièrement l'éloge. Mayday. Si on appelle à l'aide, c'est qu'on a l'espoir que quelqu'un entende. Aîné, j'ai espoir que tu m'entendes. J'ai espoir que t'entendes que je ne veux plus qu'on me possède. Je m'ai, je me garde. Tu crois que j'en demande trop? Ce sont les désirs qui nous sauvent. Ils sont la seule chose vraie. Le désir de croire, le désir de faire, le désir d'aimer. Accepter de se faire tromper. Prendre la liberté d'accepter de se faire tromper. Des rêves éveillés. Je vais te réaliser. Mon espoir te donne mal aux dents? Je n'ai que faire de ton courant. I don't give a fuck about your judgments, 'cause I'm all about love. Mon plus grand combat, aimer, voir la beauté. Tu me parles de vente, je te parle d'instinct. Va poser ta cage ailleurs. L'être humain est plus complexe qu'une conclusion à la réalité de boîte à savon. J'ai jamais été bonne pour assurer la lâcheté. Les barreaux ne me font pas bien, je les gruge à m'en fendre la tête. Acouphène. Woman's got to work harder to get where they want to. Woman's got to work harder to get where they want to. Woman's got to work harder to get where they want to. Woman's got to work harder to get where they want to. Woman's got to work harder to get where they want to. Je continue-tu? Woman's got to work harder to get where they want to. Est-ce que je continue? OK. Chris. Woman's got to work harder to get where they want to. Je continue-tu? J'arrête? Non, continue. Woman's got to work harder. J'ai l'espoir qui me coule comme un acide au fond de la gorge. Mais pas quand vous êtes là. Quand vous êtes là, c'est du miel qui me coule au fond de la gorge. L'histoire, c'est de tenter une liberté. Tu vas me dire que c'est de la candeur. Je te répondrai que c'est du courage. Au fond de moi, je saurais que c'est de l'effronterie, un bon coup de gueule à la mort. Mais ça, je le dirai pas, de peur que ça m'échappe. Il y a certaines choses qu'il faut offrir au silence pour qu'elles existent. L'accrochage intime, la sagesse de l'oubli. L'oubli, c'est un instinct de survie, la défense du corps contre la violence du monde. Sors de ta tête, chérie, tu vas exploser. Le but, c'est de contenir, résister, contenir, résister, contenir, résister, contenir. J'ai toujours envie de galoper. La fuite vers les grands espaces intérieurs.
calme-toi, calme-toi, mon cœur. Ça se peut qu'une vie, ce soit pas assez. Ça se peut qu'une vie, ce soit pas assez. Mr. President, on this occasion of your birthday, this lovely lady is not only punctilious, but punctual. Mr. President, a woman about whom it truly may be said she needs no introduction. Let me just say, here she is. But I'll give her an introduction, President, because in the history of show business, there has been no one female who meant so much, who has done more. Mr. President, the late. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Mr. President. Happy birthday to you. For all the things you've done, the battles that you've won, the way you do, with you is still an old problem by the ton. We thank you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday, Mr. President. Happy birthday, mon saluté to you. On sait déjà tout, mais on en a honte. Je vais faire trembler les murs à force d'aimer. Je baisserai pas la tête devant la fausse force du marasme, bête gluante qui tapisse le fond de nos abattements. N'abandonnons rien.
Libérée de la rumeur qui me dicte de vivre mon seul instant court et courbé. Les dieux savent pas plus quoi faire de leur peau. Le temps est malléable. Je veux apprendre à jouer avec lui comme les enfants sans lendemain. Ma candeur est une nouvelle arme à ajouter à votre arc. Prenez-la, accrochez-la aux étoiles. Elle est choisie, chérie et aimée, et je la défends griffe en dehors, comme une louve aux dents acérées qui passe son temps à licher ses petits. Je suis de ceux qui aiment, et non de ceux qui haïssent. J'ai trop à dire et trop à faire. Je veux pas glacer le feu qui me brûle. Je veux en faire de l'eau qui passe les plaies des isolés, mais j'ai besoin de vous. On a tous besoin de vous. On a tous besoin de nous. Tempête de sable qui brûle les pistes. À chaque pas, son effacement. Pourtant, on accumule le savoir de la nature jusqu'à notre propre perte de contact avec elle. La grande, la belle. Le vivant ne prend jamais sa forme. Et tant pis si la lumière éclaire trop les morts. Les oblige à fermer leurs yeux, à aller se cacher au fond de leur taverne. S'ils arrêtent de regarder, peut-être qu'ils vont enfin voir. Je me priverai pas de ma joie sous prétexte que d'autres ont peur. Tout le monde a peur, esti, reviens-en. Je te laisse là. Parmi les fleurs de plastique et la roche de méthane. Que tu réalises qu'être petit, c'est la solution des grands. Que tu trouves ta mère parmi la terre et pas dans mes bras. Puisque j'ai rien d'autre à offrir que des bras et que toi, tu veux le soleil. Mais il brûle. Et tu y retournes à chaque fois que t'as le dos tourné. C'est quoi que tu veux? J'ai pas plus de solutions. Moi aussi, je vais mourir. J'ai juste décidé d'arrêter de me noyer. Le calme envahit mon corps de Far West. Et je continue d'étirer les commissures des lèvres. J'affiche un sourire pour qu'il pénètre mon corps. Je n'ai jamais compris pourquoi faire autrement. Libérée. J'avance doucement dans une ruelle. Pourtant, les aiguilles comme des dents me percent les pieds. Peu importe ton enjambée, tu te brûleras. J'ai plus envie de rien. Sauf peut-être d'aller jouer avec ces enfants si légers. Et encore, ils jouent, ils rient et savent autant que moi, sinon plus. Allez, exhibez la vie à coups de bâton en me criant des bêtises. Vous qui êtes si doux et capable du pire. Ah ouais, viens! On va faire des sonnettes des Christ! Tabarnak de petite calice! Bavasse, la petite fille aux cheveux de sirupeuse euphorie. De longues traînées collantes tombent sur le sol. Juste après l'amour du sexe métallique à 2, à 3 et pourquoi pas 4! Qu'ils sont jeunes et mignons, tellement naïfs et inoffensifs. Ben oui, pauvre conne! Tu me sers du poulet sur un plateau et j'en mange! Lui, il attrape mes doigts et puis j'amène les quittes! Va-t'en avec ton poulet, tu fais chier avec ton poulet! Et ce n'est qu'aujourd'hui que je réalise, la tête vers le bas, pendant qu'on me tire les pieds. Au fond, c'est ailleurs. Ici, je n'ai rien à trouver, sinon la solidarité, petit soldat. Tu marcheras droit. Le soleil dévore ton espoir, tu fonds, écoule, et plus jamais ne sera d'autre qu'une vague flaque noirâtre dans laquelle pèlent les enfants, sans savoir qu'eux aussi, sous leurs mains blanches de pureté, seront de petits soldats cirés. Non. Qu'est-ce que t'es en train de dire? Qu'est-ce que t'es en train de dire? Je suis l'autoroute sur laquelle tout passe. Le cristal coule dans mes veines. À force de m'éclairer de difformité, t'as fait de moi un monstre! Une bête qui veut tout avaler! Ton torse bombé de pouvoir ne me fait plus un pli sur la poche. Embrassez-moi. Ah. Goût amer de mes contradictions qui font leur chemin. Au fil de ma destination. J'irai certainement pas parquer mon char dans le fond d'un vieux tigre géant qui sent l'hostie de stériliser, puis la peau brûlée, en pleurant des larmes de crocodile sur le sort de ceux qui vivent.
ferai pas partie des morts avant mon heure. Oh, babies, I'm gone for the sun. Dernièrement, j'ai entendu... On vit pas dans une belle époque, hein? Ben, sais-tu quoi? Moi, c'est ma seule époque. Clairement, je vais pas continuer ma vie en me disant que c'est une époque de marde. Ça me servira absolument à rien. Moi, mon époque, là, c'est faire le plus que je peux pour qu'elle soit le plus belle possible. Moi, mon époque, je veux qu'on l'écrive, je veux qu'on la lise. Je veux tout lui prendre, je veux tout lui voler. Et pour cette raison, je lève mon verre de whisky à ce qui nous reste. Au plaisir, à la création, à la musique, à l'art, au jeu, à la sérénité, à la nature, à l'univers, à l'amour propre, à la reconnaissance, à l'amour, au sexe, à la loyauté, à l'abondance, au vin, au rire, aux larmes, à la nature, à la foi, à l'univers, à la renaissance, à l'abandon, à la curiosité, à l'enivrement, à la famille, à la fierté, aux formes des femmes, aux formes des hommes, à la passion, à l'expression, à la poésie, à l'urgence de dire, au silence, à la mer, au ciel, à la terre, aux animaux, à ce qui vit, à la candeur, aux enfants, au désir, au désir, au désir, à l'instinct, aux racines, à l'envol, à l'éveil, à ceux qui ont fait partie de ma vie, à ceux qui en font partie, à ceux qui vont en faire partie, au changement, à la grâce, à la sensualité, à la danse, à l'écoute, à l'urgence, à la parole, aux mots, au courage, aux rêves, aux voyages, aux rencontres, au passage, au théâtre, à la réunion, à la fête d'être ensemble, à nos corps, à nos couleurs, au tissu, à la photo, au cinéma, au rituel, au chalet, au moche, à la rivière, aux étoiles, au jeu vertical, au mystique, à cette vie qui semble me promettre l'incroyable, à l'humilité, à la découverte, à l'émerveillement, à la différence, au dessin, à la peinture, au chant, à l'honnêteté, à la désobéissance, à l'amour, à l'amour, à l'amour, à la tendresse, à la sagesse, à la jeunesse, à l'inconnu, au plaisir, au plaisir, au plaisir, au sexe, au sourire, à la nourriture, au sport, à la méditation, à la création, à la foi, au corps. À moi qui ne sais plus quoi. À ce verre de whisky qui m'a accompagné jusque-là. I surrender. This whiskey got me feeling pretty. So, pardon if I'm impolite. I just really need your ass with me. I'm so fucking sorry about the other night. And I know I could be more creative and come up with poetic lines. But I'm turns up and says, and I love you is the only thing that's in my mind. You take me higher, higher than I ever been, babe. Just come over, let's pour a drink, babe. I hope I ain't calling you too late. You light my fire. Let's stay up late and smoke a J. I wanna go back to the old way, but I'm drunk and still with a full ashtray, with a little bit too much to say. Je rencontrais Cybèle. Je ne suis jamais s'il s'agissait d'un rêve ou d'une réalité. Tout m'était si inhabituel, ce nouveau parfum qui émanait de ma chair. Cybèle, déesse mère, mère des dieux. Cybèle à la nature sauvage. Cybèle et le corps qui parle. Cybèle, la véritable artisane de la chute de mes fleurs. Toi, comme une vision qui repasse sans cesse. Qui trace la frontière entre le visible et l'invisible? Jamais je ne fus plus vivante qu'à l'heure de ma mort. Ce que j'appelle vivante,
Ne pas redouter le plus difficile, changer l'image qu'on a de soi-même. Une image me traverse. Moi, fillette, ce beau portrait. J'ai toujours tenu plus aux images qu'aux mots. C'est peut-être étrange et en contradiction avec ma vocation, mais je ne peux plus l'élucider. Tout se terminera sur une image, pas sur un mot. Les mots meurent avant les images. Peut-être toi, aîné. Peut-être auras-tu le courage d'entendre mes images. I'm telling these tears go and follow